Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghits wa min azabika nastajir ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghits ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghits أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين لا إله إلا أنت سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا واثرنا ولا تؤثر علينا واعطنا وارض عنا يا كريم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat mengungkayahkan lagi pertemuan mingguan Rabu malam Kamis di Masjid Al-Amirah Hajjah Maryam Jerudong, setelah kita diketuai oleh imam yang bertugas melaksanakan salat fardu maghrib. Sementara menunggu salat isya, jangan lupa niat beriktikaf, jangan lupa niat beribadat di rumah Allah. Menunggu salat sesudah salat itu satu ibadat tersendiri. Menunggu salat sesudah salat terdahulu suatu ibadat tersendiri yang memang diambil berat dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tajuk yang menjadi sorotan malam ini, agar akal dan minda lebih jernih. Kita di samping mengurus jasad, perlu juga mengurus akal, agar akal lebih jernih, lebih sehat, lebih kuat. Ini tajuknya. Maksudnya di sini, bila kita berinteraksi dengan kitabullah, bila kita baca Quran, bila kita jadikan Quran sebagai wirid, bila kita bertadabbur Al-Quran, membincangkan Al-Quran, menyebarkan ajaran Al-Quran, menerapkan ajaran Al-Quran, insyaallah akal dan minda akan lebih baik. Ini diambil pada gagasan seorang ulama yang banyak berkecimpung tentang Al-Quran, Dr. Aiman Rusdi Suwaid. Di awal penulisannya mengatakan, sebenarnya sayalah yang lebih memerlukan nasihat ini. Dia cakap, dia bukan nak memberi nasihat, nak kongsi maklumat. Sebenarnya dia yang lebih memerlukan, katanya. Dia berdoa semoga Allah memudahkan kita mengamalkan nasihat ini. Saya malu kepada Allah mengemukakan nasihat ini karena Allah tahu persis keadaan diri saya. Saya yakin Anda lebih baik dari saya, dia cakap. Dia berpositif ya, positive thinking, berpikiran positif. Dalam Quran Allah memperingatkan dalam surah Az-Zariyat nih ya, dalam surah Az-Zariyat, yufaku anhu man ufik, di juz 26 penghujung. Yufaku anhu man ufik, maknanya akan terjauh dari Al-Quran mereka yang disingkirkan, dikucilkan Allah. Orang yang tak mau baca Quran itu orang yang tersingkir, terusir, dicakap. Yang cakap ayat Quran ya, yufaku anhu man ufik, akan terjauh, tersingkir dari Al-Quran orang yang disingkirkan Allah. Subhanallah.
halaman 521 ya. Ayat 9 surah Az-Zariyat. Yu'faku anhu man ufik, akan terjauh dari Al-Quran mereka yang disingkirkan Allah, dikucilkan, disingkirkan ya. Ayat ini bermaksud bahwa akan terjauh dari Al-Quran mereka yang dijauhkan Allah sebagai siksaan ke atas mereka lantaran kepahitan dosa. Kenapa orang itu tak mau baca Quran? Terhijab karena dosa yang mereka lakukan. Dan memang karena mereka menjauh dari Allah, dan orang itu sendiri kadang memang tak mau. Bila ditanya memang tak mau. Tapi pada dasarnya katanya orang yang jauh dari Al-Quran, orang yang tersekat lantaran dosa. Ini satu di antara kesan dosa. Ulama yang membahaskan tentang kesan dosa ini, kesan dosa dalam kehidupan lebih 30. Satu di antaranya bila berkenaan dengan Al-Quran, bila dosa banyak, tak mau pegang Quran, tak mau baca Quran, tak mau memikirkan Al-Quran. La haula wala quwwata illa billah. Kenapa kita pilih tajuk ini? Mudah-mudahan sebelum bulan Al-Quran, sebelum masuk bulan Ramadan, kita kena berjinak-jinak dengan Al-Quran dulu. Orang dulu 2-3 bulan sebelum Ramadan sudah mulai bersiap-siap untuk memasuki bulan Ramadan. Itu tujuannya ya. Jangan ada dalam pikiran kita, nantilah di bulan Ramadan saya baca Quran. Mula sekarang. Karena katanya yang tersekat dari Al-Quran itu orang yang memang terhijab lantaran banyak dosa. La haula wala quwwata illa billah. Penulis mengatakan, wahai saudara yang dikasihi, siapa yang masih belum ingin bermula menghafaz Al-Quran. Ini dia bukan saja menggesa kita untuk membaca ya, menghafaz lagi. Karena kata ulama, tugas terhadap kitabullah ini meyakininya, mengimaninya, membaca, menghafaz juga. Menghafaz ataupun menghafal Al-Quran salah satu tugas umat Al-Quran terhadap Al-Quran. Kalau kita lihat sepanjang sejarah umat Islam dari dulu ya, mereka bergiat menghafal Al-Quran. Mereka bergiat menghafal Al-Quran. Kalau belum katanya, mulalah sekarang. Mulalah dari surah An-Nas, surah Al-Falaq, surah Al-Ikhlas, surah Al-Masad, surah An-Nasr, surah Al-Kafirun, surah Al-Kautsar, surah Al-Ma'un, surah Quraisy yang dibaca imam dalam solat tadi, surah Al-Fil yang dibaca imam dalam solat tadi. Mulalah dari surah-surah yang pendek. Siapa yang bersikap cuai katanya dalam melakukan ulang kaji, maka rebutlah segera. Ayat-ayat yang sudah dihafal patutnya diulang kaji. Siapa yang masih belum mempunyai wirid tilawah Al-Quran, maka hendaklah giat melakukannya. Wirid itu maksudnya bacaan Quran harian ataupun mingguan ataupun bulanan. Berapa target kita nak baca Quran? Mau 5 halaman satu hari, 10 halaman satu hari. 10 halaman itu setengah juz ya, setengah juz. Ingat lagi pesan almarhum Syekh Ali Jabir rahimahullah, kalau kita boleh baca 2 halaman sebelum salat, 2 halaman lepas salat, 1 kali salat 4 halaman. Artinya 1 hari kita boleh baca 1 juz, 30 hari kan khatam Quran dia. Subhanallah. Nanti hidupnya akan berubah tuh. Itu maksudnya di sini agar akal dan minda lebih jernih. Orang yang baca Quran sepatutnya berlainan dengan orang yang tidak baca Quran. Nanti di bawah akan diterangkan lagi ya. Bersabarlah dan tingkatkanlah kesabaran Anda, kelazatan menghafal Quran, mengulang-ulang bacaan Quran, dan kelazatan tilawah siang malam. Satu kelazatan khas yang menjadikan Anda lupa kepenatan Anda yang lalui. Kalau kita sudah biasa ya, tidak jadi penat lagi. Malah kalau orang itu sudah yakin betul-betul, nikmat lagi baca Quran tuh. Bukan lagi penat, hilang penatnya. Pandai-pandailah menyisihkan waktu kesibukan Anda. Tadbirlah masa dengan baik ya. Jangan tidak ditadbir. Rebuhlah beberapa menit dari waktu Anda. Bangkitlah dari tidur yang Anda gemari pada malam hari.
yang paling digalakkan baca Quran sebenarnya di malam hari. Jangan tidur saja. Tidur awal, kemudian bangun sejam, 2 jam sebelum subuh. Disitulah orang-orang saleh baca Quran. Disitulah umat-umat yang cinta Quran bersama Al-Quran. Bangkitlah dari tidur yang Anda gemari pada malam hari, agar Anda dapat mengejar kafilah ahli taubat, meraih kemanisan ibadat ahli ibadat. Bersujudlah dan nikmatilah rasa kemanisan kedekatan kepada Allah. Artinya sembahyang tahajud tuh. Bila kita sembahyang, digalakkan baca Quran dalam salat ataupun di antara 2 rakaat ke 2 rakaat. Nikmatilah katanya, kejarlah kafilah ahli ibadat. Kita ini ibarat berjalan, ada rombongan jemaah yang sudah marah ke depan. Tiap malam dia baca Quran sejuz 2 juz, sejuz 2 juz. Dulu Mas Amba tinggal di Selangor, ada jemaah itu yang boleh khatam Quran 4 hari 1 khatam. Ada yang seminggu 1 khatam. Ada 10 hari baca 30 juz. Subhanallah. Subhanallah. Sisih dan tetapkanlah bagi diri Anda wirid tertentu. Wirid itu bacaan tertentu tu ya. Bersama kitabullah, Anda jangan mengabaikannya. Ribut jugalah wirid lain, tasbih, salawat, istighfar secara istiqamah. Demikian juga salawat ya, dan tahlil. Karena ada, kita kena bagi, ada masanya bertasbih, subhanallah bihamdi, subhanallahul azim. Ada masanya beristighfar. Tadi dibaca imam istighfar dalam doa tadi ya, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ada kalanya bertahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itulah wirid orang beriman. Kalau boleh, kata ulama ditulis, 1 hari saya akan bertahlil la ilaha illallah 1000. Ada yang membuat 1000 siang, 1000 malam. Begitulah wirid yang dimaksudkan di sini. Begitulah wirid yang dimaksudkan. Berdoalah bagi diri Anda. Bila kita berdoa, bagi ibu bapa dan mereka yang Anda sukai dan yang tidak disukai. Kalau ada orang yang tidak disukai, doakan juga dia. Mudah-mudahan tidak ada ya. Tapi penulis di sini mengesorkan kita akan mendoakan orang yang kita suka dengan orang yang kita tidak suka. Subhanallah. Dan bergiat jugalah memberi peringatan terhadap orang lain. Kita kena bercakap, jumpa kawan tak cakap pasal Quran kah? Haji hari ini sudah berapa halaman baca Quran? Pernah kan sahabat bertanya kepada sahabatnya seperti itu? Maksudnya begitu tuh. Hari ini selawat sudah berapa? Istighfar sudah berapa? Tasbih, tahlil dan lain-lain. Termasuk keberkatan Al-Quran yang luar biasa. Ini dia punya rahasia nih ya. Rahasia orang yang baca Quran, bahwa Allah memberkati akal si pembaca dan penghafal Quran. Bila orang itu mau baca Quran, mau menghafal Quran, akalnya akan lebih sehat, akan lebih positif. Kenapa? Kadang-kadang kita lihat orang tu usia sudah di penghujung, tapi cara berfikirnya masih tidak dewasa. Cara berfikirnya masih tak dewasa lagi, tak matang lagi. Kenapa? Tak ada agenda bersama Al-Quran. Dia mikirkan benda lain, lalu akalnya tadi terganggu, terbantut, terencat. Subhanallah. Ini ada ulama berpesan di sini, Abdul Malik bin Umair, apa katanya? Kana yuqalu inna abqan nasi uqulan qurra'ul Quran. Manusia yang paling kuat dan mantap akalnya adalah orang yang membaca Al-Quran. Dalam satu riwayat lagi, angkan nasi uqulan qurra'ul Quran. Manusia yang lebih jernih akalnya adalah yang membaca Al-Quran. Subhanallah. Patutnya suami istri bersaing ya. Suami pegang Quran, istri pegang Quran. Anak-anak juga diajak sama agar keluarga tadi, keluarga yang dipelihara Allah akal dan minda mereka. Ada lagi Imam Qurtubi rahimahullah berujar,
Man qara al-Qur'an mutti'a bi aqli wa in balagha mi'ah. Orang yang rajin baca Quran, akalnya akan cerdas walaupun berusia 100 tahun. Subhanallah. Subhanallah. Walaupun usianya sudah 100 tahun katanya, akalnya akan dipelihara Allah. Teringat juga salah satu nasihat Syekh Jabir rahimahullah ya. Amba pernah bersamanya dulu di Malaysia dalam safari dakwah. Dalam satu sesi pertemuan dia cakap, orang itu kalau dia rajin mendengar Al-Quran waktu dia tidur melalui rekaman ya. Orang itu kalau rajin dia mendengar rekaman Al-Quran waktu dia tidur, katanya sel-sel otak, sel-sel saraf yang rusak akan baik semula. Subhanallah. Subhanallah. Orang yang rajin membaca rekaman Al-Quran, suara Al-Quran, masa dia tidur, saraf-saraf, sel-sel dan saraf badannya yang sudah rosak akan baik semula. Karena menurut ulama, sel-sel badan kita ini, molekul-molekul badan kita ini, bila mendengar Al-Quran, molekul-molekul tadi happy dan gembira. Subhanallah. Subhanallah. Kalau masa belajar dengan almarhum Mullah Datuk Arundin dulu, diujinya dengan air tuh, diambilnya air, dibacanya bismillah saja. Itu air tadi akan berubah. Apalagi badan kita ya, dalam badan kita yang banyak cecair ataupun zat cair akan berubah kalau kita mendengarkan bacaan Al-Quran waktu kita tidur. Tidur ya, belum lagi waktu bangun tuh ya. Maka Rasulullah SAW dalam hadis baginda, kadang-kadang dipanggilnya sahabat baginda, mari sini, tolong bacakan Al-Quran. Nabi Muhammad menyuruh sahabatnya membaca Quran. Sahabat tadi tercengang usulnya, Bang. Heran, kenapa lagi saya bacakan Al-Quran kepada Rasulullah? Justru Al-Quran langsung diturunkan kepada Rasulullah melalui Jibril tanpa perantara. Untuk apa saya baca lagi? Kata Rasulullah, baca sajalah. Rupanya salah satu sunnah ya, salah satu sunnah dalam Islam, kita dengar bacaan orang lain. Duduk 2 orang, 3 orang, kita bertadarus ke apakah, duduk dengan istri, duduk dengan anak. Alangkah indahnya bila anak mau membaca Al-Quran didengar oleh mak bapaknya. Itulah yang dikehendaki di sini ya. Terbukti menurut kajian ilmiah bahwa menghafal dan membaca kitabullah akan membina dan menguatkan daya ingatan. Ulama masa silam Al-Imam Ibrahim Al-Maqdisi berpesan kepada murid beliau Abbas bin Abdul Daim rahimahumullah, apa katanya? Perbanyaklah membaca Al-Quran, kamu jangan tidak membaca Al-Quran. Niscaya kamu akan mudah mendapatkan apa yang kamu ingini mengikut kadar Quran yang kamu baca. Ini rahasia yang hebat nih ya. Kita tentu banyak hajat kepada Allah. Orang tuh kalau dia faham, banyak hajat keperluannya kepada Allah. Kata ulama ini, Allah akan memudahkan kita mendapatkan hajat ikut Quran yang dibaca. Subhanallah. Hari Ahad yang lalu ada program di pusat dakwah bersama anak-anak yang ahli dalam akademi dakwah. Amba diminta di sana menyampaikan nasihat ceramah 1,5 jam di pusat dakwah. Di akhir ceramah itu ada seorang budak memegang rekaman apa tip pesan yang akan Ustaz sampaikan kepada kami ini. Dia mau bercakap dalam seminit atau kurang dari seminit. Apa yang mau disampaikan? Amba cakap, jangan tinggal Al-Quran, jangan tinggal Al-Quran. Sebanyak mana orang itu baca Quran, begitulah Allah akan mengurusnya. Membaca Quran lebih dari berdoa ya. Dalam hadis lain, bila kita baca Quran, Allah akan tunaikan hajat. Allah akan tunaikan hajat itu, hajat orang itu mengikut Quran yang dibacanya.
Kalau Quran tak baca, jangan-jangan doa tak dengar. Kalau orang tak baca Quran, apa dia baca? Kalau tak pegang Quran, apa dia pegang? Jangan-jangan yang dia pegang tu menyekat doa. Subhanallah, subhanallah. Ini cantik sekali ini ya. Pesan Al-Imam Ibrahim Al-Maqdisi, perbanyaklah membaca Al-Quran. Kamu jangan tidak membaca Al-Quran, kamu akan mudah mendapatkan hajat yang kamu ingini. Ikut Quran yang dibaca. Subhanallah. Teringat dulu masa belajar di pondok ya. Masa belajar di pondok. Subhanallah. Orang anak-anak yang mengaji di pondok, mereka kalau menghadapi masalah dalam pelajaran, susah mengerti, susah diingat, susah difaham, susah dihadam, mereka akan baca Quran. Pernah jumpa budak tu yang ada yang 5 juz satu hari, ada yang 6 juz, ada yang sampai 8 juz satu hari. Budak-budak baca Quran di pondok ya. Subhanallah. Akhirnya Allah bukakan baginya, Allah limpahkan hajat keperluannya. Semua ingin ilmu ya. Semua ingin ilmu. Pendekatan yang paling hebat untuk mendapatkan ilmu adalah membaca Al-Quran. InsyaAllah ya. Membaca Quran, kita dah cakap tadi, lebih dari berdoa. Kita mau sehat, bacalah Quran. Mau hilang kekusutan minda, kekusutan fikiran, bacalah Quran. Subhanallah, subhanallah. Kata Ibnu Salah, ulama namanya Ibnu Salah ya, terdapat dalam riwayat bahwa para malaikat tidak diberi fadilat membaca Quran karena mereka sangat menginginkan hal ini hanya karena mereka suka mendengar manusia membaca Al-Quran. Malaikat mereka tak baca Quran, mereka bertasbih. Ada ayatnya. Mereka baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Mereka tak baca Quran. Kenapa malaikat tak suruh baca Quran? Katanya karena suka mendengar orang baca Quran. Kalau kita ingin melagau, malaikat datang ke rumah, duduklah di rumah, bacalah Quran. Datang malaikat ke sana, suka malaikat. Setan iblis lari berlusir. Setan iblis kapisan tu, pening tu. Kalau ada orang baca Quran di rumah tu. Subhanallah. Membaca Quran adalah satu kemuliaan khas hanya diberikan kepada anak Adam. Ada orang saleh dulu pernah mengalami Abu Zinad rahimahullah. Dia cakap apa? Saat saya keluar menuju Masjid Nabawi pada waktu sahur, dia pergi ke masjid mungkin pukul 4, sejam sebelum subuh, setengah jam sebelum subuh dia berangkat dari rumahnya ke masjid. Setiap saya melalui satu rumah kediaman, terdapat dalam rumah itu penduduk yang membaca Al-Quran. Rumah ini baca Quran, rumah ini baca Quran, rumah ini baca Quran. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kata salah seorang syekh di sini pula, ma ra'aitu syai'an yughazzil aqla war ruh wa yahfazul jism wa yatmanu sa'adata aksar min idamatin nadri fi kitabillah ta'ala. Ini satu rahasia lagi ya. Kata seorang syekh rahimahullah, amalan yang ajaib yang mampu membekali akal dan roh, makanan yang diperlukan, amalan yang akan memberi makanan kepada akal yang diperlukan akal, kepada roh juga amalannya adalah membaca Al-Quran. Demikian juga yang akan memelihara kesehatan jasmani dan menjamin kebahagiaan hidup. Subhanallah. Bila kita baca Quran ya, kita bercakap dengan Allah, Allah bercakap dengan kita. Orang yang baca Quran, dia bercakap dengan Allah, Allah bercakap. Ini kan kalamullah. Bila kita baca kalamullah, kita bercakap dengan Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maka cintailah Al-Quran. Niscaya anda akan meraih barakah yang banyak. Karena kitab Quran ini kitab mubarak ya. Dalam ayat 29 surah Sad Allah berfirman,
kitabun anzalnahu ilaika mubarak. Inilah kitab yang kami turunkan kepadamu syarat dengan keberkataan. Kalau mau barakah, biasanya orang di bulan Rajab akan berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berilah keberkatan di bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Panjangkanlah usia kami untuk masuki Ramadan. Barakah itu dengan baca Quran katanya. Jangan doa saja ya. Jangan doa saja tapi tak baca Quran. Keberkatan itu dengan baca Al-Quran. Subhanallah. Subhanallah. Ulama tafsir berpendapat kami bergiat membaca, menghafaz, mengajar Quran, lantas di dunia ini kami dilimpahi berbagai keberkatan dan kebaikan. Belum lagi nanti bila nak meninggal ya, lidah yang rajin baca Quran akan mudah menyebut la ilaha illallah nak waktu nak meninggal. Akan mudah menjawab nanti bila ditanya dalam kubur man rabbuka. Kalau Quran susah nak baca, tak tahulah macam mana nanti nasibnya di sana. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ini doa. Doa mudah-mudahan kita gemar membaca Al-Quran ya. Allahumma inna nas'aluka an tulzima qulubana hifza kitabik wa tarzuqana an natluwahu wa natadabbarahu 'ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna wa na'malu bih. Mudah-mudahan kita baca sekali dua, Allah akan dengar insyaallah ya. Ya Allah, kurniakanlah kami hati yang menikmati kemanisan menghafal Quran. Karena minta kalau masih malas baca Quran, ya Allah, tolonglah saya agar saya rajin baca Quran. Tolonglah saya dengan istri, tolonglah kami istri, suami dan anak-anak agar menjadikan rumah itu rumah Al-Quran. Karena minta. Di sini mintanya apa? Agar hatinya menikmati kemanisan menghafal Quran. Jika nak baca dulu. Kalau dah rajin baca baru menghafal ya. Kalau membaca masih belum ada motivasi, mintalah, ya Allah, kenapalah saya ini malas baca Quran ya Allah. Saya ini mencintaimu, kenapa saya tidak mencintai kitab sucimu ya Allah? Engkau mencintai orang yang suka membaca kalam sucimu. Tolonglah ya Allah. Bercakap dengan bahasa sendiri ya. Buatlah gubahan doa sendiri. Kurniailah kami kemanisan bertilawah dan bertadabbur mengikut cara yang engkau ridai, malah juga agar kami menerapkan ajaran Quran, bukan baca saja, mengamalkannya juga. Penutup sekali di sini, Anda jangan pernah mengabaikan wirid harian Anda. Misalnya ada wirid, dah cakap tadi, Syekh Ali Jabir rahimahullah mencadangkan, bacalah dua halaman sebelum sholat, 2 halaman sesudah sholat. Senang ya, 2 halaman saja. Senang. Nanti satu hari akan dapat 1 juz. 1 bulan akan dapat 1 khatam Al-Quran 30 juz. Demi Allah, wirid seperti inilah yang merupakan puncak keberkatan pada hari-hari yang Anda lalui. Namun sangat diperlukan niat ikhlas karena Allah. Niat ikhlas. Ikhlas itu macam mana? Kami di Masjid Salihin ya, sudah 23 siri membicarakan tentang faktor nafsu, faktor kerit, faktor malaikat. Katanya orang yang ikhlas dia tidak pernah jemu. Kalau dia jemu, dia malas, berarti tidak ikhlas. Itu dalam buku itu lah ya. Buku itu tajuknya Roh. Roh tajuknya. Asal Arabnya pun Roh, bahasa Melayunya pun Roh. Dalam buku Roh, pengarang mengatakan orang yang ikhlas, kalau ikhlas tidak akan jemu, tidak akan malas. Kenapa dia malas? Kenapa dia jemu? Tak ikhlas. Ikhlas itu bersih. Ikhlas itu artinya bersih, jujur, murni. Kalau hatinya murni, hatinya bersih, hatinya jujur, tidak akan bercampur malas. Malas itu satu kekotoran. Malas itu satu kekeruhan yang mengacaukan hati. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Mudah-mudahan ya kita startlah dengan surah-surah yang mudah dibaca.
start dengan suratul Ikhlas. Contohnya dulu kalau tak mau pegang Quran, coba baca suratul Ikhlas. Sebelum sholat, duduk 5 menit, 10 menit. Ada dulu jemaah coba ya, duduk 10 menit sebelum sholat, baca suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dibacanya 10 menit sebelum sholat, dapat 100. Lepas sholat dia duduk lagi, dibaca lagi 10 menit, 100, 200 satu kali sholat. Diamalkannya 5 sholat, 200, 200, 200, 200. Satu hari 1000 suratul Ikhlas. 1000 suratul Ikhlas. Berubah cara hidupnya, berubah. Karena minda berubah, hati semakin bersih, minda semakin jernih, semakin bisa, semakin kuat. Hidup akan berubah. Melihat kehidupan ini pun berbeza tuh. Melihat kehidupan ini berbeza, orang yang mindanya jernih, bersih dengan orang yang mindanya kotor. Akan berbeza, dia akan lebih positif. Dia akan lebih melihat hidupnya dengan lebih positif, ikut bacaan yang dia lakukan. Ataupun baca suratul Fatihah. Baca Fatihah. Susah nak baca suratul Ikhlas, baca Fatihah. Duduk 5 menit, 10 menit, baca Fatihah balik-balik jadi wirid. Apa wiridnya? Al-Fatihah. Bagus. Jangan Fatihah tak ada, Ikhlas tak ada, Quran tak pegang, yang lain pegang. La ilaha illallah. Yang lain pegang. Saat itu hamba pernah melihat jemaah di sini solat ya. Lepas Isya dia baca Quran. Tak silap minggu lepas atau minggu sebelumnya ada cerita juga. Ada jemaah saat itu lepas solat dia baca Quran. Lepas Isya Pak, masjid sudah lengang, orang semua ada keluar. Ada seorang hamba Allah duduk di siring sana baca Quran. Jadi hamba agak, Haji, kenapa kita baca Quran? Dia tak marah ya. Dia jernih pikirannya karena dia baca Quran. Akal dan mindanya jernih. Haji, maaflah kenapa kita baca Quran? Apa dia cakap? Memang kita tadi sama-sama solat berjemaah. Saya risau, adakah solat saya itu dinilai Allah atau tidak? Itulah maka saya baca Quran. Mudah-mudahan kekurangan solat saya tadi dapat ditutupi dengan bacaan Quran ini. Subhanallah. Kalau orang tu lepas solat dia tenang ya, dia tidak ada masalah tuh. Orang yang betul lepas solat dia risau, Allah terima tak solat saya tadi? Lalu dia banyak berzikir, lalu dia banyak baca Quran, nak cover kekurangan solat tadi. Inilah amalan orang-orang di zaman dulu. Sama ada sebelum solat dia baca Quran ataupun sesudah solat. Kalau kita lihat nanti ayat-ayat Quran tentang solat dan Quran memang perlu ya. Bila kita lihat ayat Quran yang membuat penekanan tentang solat dan tilawatul Quran, contohnya dilihat halaman 401 ayat 45 surah Al-Ankabut. Surah Al-Ankabut ayat 401, halaman 401 ayat 45. Di sini perintah Allah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis salah. Pendek saja. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Baca Quran dulu. Wa aqimis salah. Baru tak salat. Perintahnya baca Quran dulu baru salat. Salat yang tak ada baca Quran, salat itu tidak akan meningkat. Karena arahnya Quran dulu. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis salah. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Baca Quran kemudian salat. Salat tadi akan mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Kalau tak sempat baca Quran sebelum salat, bacalah lepas salat. Itu yang diamalkan oleh jemaah yang hamba tanya tu. Kenapa Haji baca Quran? Saya risau. Salat saya tadi ada nilai tak? Andai kata tidak bernilai, itulah saya baca Quran supaya nilai salat saya tadi naik ataupun berubah, ataupun kekurangan kecatatan salat tadi dapat ditutupi dengan
bacaan Al-Quran. Kalau tak baca Quran di masjid, bacalah di jalan, bacalah di rumah. Balik rumah baca Quran. Sahabat-sahabat zaman dulu ya, balik rumah mereka akan berkumpul 10 orang satu rumah, akan baca Quran, akan bertadabbur dan menangis. Orang saleh zaman dulu lepas Isya balik ke rumah, berkumpul 5 orang, 10 orang, 15 orang baca Quran, menangis sama-sama. Menangisi diri, menangisi nasib. Orang kalau dia solat, lepas solat dia tenang, tidak ada masalah, itu masalah. Masalah. Orang yang bermasalah tidak merasa masalah, itu masalah. Masalah. Mudah-mudahan Allah menyelesaikan masalah kita ikut Quran yang kita baca ya. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.